O Ave Maria, gratia plena, O Dominus tecum, benedicta tu, in mulieribus et benedictus, fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu, in mulieribus et benedictus, fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ave Maria, gratia plena. Élevant de ses mains la limite ascendante de toutes les perfections qui sont sur terre absentes, Dieu a conclu son œuvre en nature et en temps, couronnant de son sceau par un geste puissant la grandeur immanente de toutes nos destinées, de l'histoire du monde. C'est un des grands secrets, conduisant à son terme le travail de sa vie, soutenu par les siècles en un coup de génie. Oui, Dieu nous a construit son si beau paradis. Le plus grand des artistes a créé son chef-d'œuvre, le triomphe de sa joie et sa dernière manœuvre. Les secrets de son art ont été épuisés. En l'amour éternel, les valeurs sont puisées. L'univers apprécie et les anges s'extasient. Il n'est pas un vivant qui n'applaudisse à grands cris la dernière merveille sortie de son esprit. Quand tout est accompli, la Trinité sourit. Oui, Dieu nous a construit son si beau paradis. À la vitesse du souffle, des élans d'une brise, je déplie tous mes rêves et Dieu les réalise. Tout en apesanteur, je me fixe dans les airs, l'admirant en silence, tout en le laissant faire. Le ciel est le repos de son intelligence, tout est construit sans faille et en vraie transparence. L'esprit le plus sublime et le plus pénétrant ne pourrait infiltrer la force de son courant. Oui, Dieu nous a construit son si beau paradis.
reflet de l'idéal, regroupé en fragments. La gloire de ses splendeurs dépasse tout sentiment. De grands fleuves d'eau vive jaillissent du trône céleste, d'émeraude et de jaspe et de pierres non terrestres. Le ciel est son royaume, une béatitude, un endroit qui absorbe toutes nos incertitudes, une transparence parfaite de la pensée de Dieu qui couvre l'univers d'un seul regard des yeux. Oui, Dieu nous a construit son si beau paradis. L'Église catholique avec sa hiérarchie y a trouvé sa place malgré son anarchie. Mais notre Seigneur aime tous ses prédestinés, préparant des surprises pour chaque destinée. Chacun y trouve sa place, un autre ne peut lui prendre. L'humilité y règne, personne ne veut la rendre. Et voici que soudain j'entends la voix du Père qui me dit à l'oreille ces doux mots pour mes frères. Voyez-vous mon cher fils, j'aime toutes mes créatures et me fait un plaisir de les rendre plus pures. Ma substance éternelle qui se veut infinie, je la leur donne puisque je veux être leur ami. Je les imbibe même de ma divinité dans l'océan profond de mes douces clartés. Je les presse en étreinte, leur cœur est mon repos. Je suis l'âme de leur âme et la peau de leur peau. Sans nuages et sans voile et sans intermédiaire, j'interviens dans leur vie de 100 000 manières. Dans un vrai face-à-face, je viens m'unir à elles. Ma gloire les illumine de façon éternelle. Elles transpirent par leurs pores, je vous en fais l'aveu, pour qu'elles se transforment elles-mêmes, et souvent en des dieux. Toutes celles que j'ai aimées, je les veux avec moi, afin qu'elles deviennent des reines et des rois. Dans l'unique sentiment de leur bonheur parfait, qui les emporte partout où chacune se complaît. Elle se plonge dans le sein de ma béatitude, me réclame, me possède, quittant leur solitude.
elles jouissent en moi et me désirent encore, car le désir de moi est inscrit dans leur corps. Là je les éblouis de mon intelligence et de la majesté de toute mon excellence. Et puis je les embrasse de toute mon affection pour qu'elles supportent sans aucune restriction la douceur si suave de ma présence sans fin, et qu'enfin elles rencontrent mon bel amour divin. Mes serviteurs conquis, je les console toujours, puisqu'en mon paradis ils brûlent tous d'amour. J'étanche leurs désirs et les fais tressaillir d'une joie ineffable qui ne saurait finir. Oui, Dieu nous a construit son si beau paradis. Le nouveau monde est là, une île silencieuse. Tout ignoré des hommes, mais reconnu des anges. Seuls nos poèmes suaves, en de gourmands mélanges, la caresse le soir un peu comme une berceuse. Lorsqu'une main attire soudain une autre main, juste pour la caresser par une pression des doigts, et qu'en quelques secondes d'un sentiment divin, elle s'effleure doucement comme de plumes d'oie, semblant venir du ciel par une tendre étreinte. Ce bien-être enchanté se voit tout parfumé, tout délicatement par la reine des saintes, douce et majestueuse, il vient pour l'embaumer aux douceurs incomprises, aux chaleurs repoussées, aux signes évanescents. Faut-il encore aimer? Il n'y a qu'une réponse à nos cœurs émoussés, car il ne faut jamais nous arrêter d'aimer. Dans une paix d'azur sur la douceur du sable, se glisse l'Esprit Saint avec grande précaution, et viennent naître alors des images admirables, en harmonie subtile avec nos créations. Alors nos cœurs s'échappent tout en hurlant de joie, et dans une douce lumière ils s'offrent sans méfiance, par des profonds regards, toujours envers le roi, qui n'y verra souvent que de l'intelligence. Même quand mon cœur gémit sous les courées divagues, quand mes rêves d'amour reviennent s'échouer sur la grève soyeuse ballottée par les vagues, tous nos mots se renvoient, assis sur des bouées.
aux rayons du soleil qui enflammait nos âmes, aux incendies d'étoiles qui vont danser sur l'onde, aux fêtes incroyables qui ravissaient les dames. Oui, je vois sous la croix les premiers jours du monde. Oui, il n'y a qu'une réponse, et c'est cette croix en or. Par elle seulement, nos amours deviennent forts. Et c'est ainsi que naissent les fabuleux trésors, pour la plupart cachés aux envers des décors. Toutes les fleurs qu'on cueille deviennent des serments. Continuez de cueillir, la vôtre est la plus belle. N'ayez plus peur de rien, le nouveau monde attend. Là-bas, juste derrière, votre vie éternelle. Quand un doux sentiment devient une qualité, il s'accroche toujours au fil de notre temps. J'en connais quelques-uns, faut-il encore s'aimer? Regarde bien ta croix, embrasse-la tout le temps. Aux douceurs incomprises, aux chaleurs repoussées, aux signes évanescents, faut-il encore aimer? Il n'y a qu'une réponse en nos cœurs émoussés, car il ne faut jamais nous arrêter d'aimer. Dans le ciel, une à une, s'éteignent les veilleuses, et délicatement, l'épais manteau de deuil glisse tout doucement pour l'aube lumineuse qui réveille un renard et deux ou trois bouvreuils. Mes nuits sont lourdes de peine et de longues insomnies, et l'horizon s'étire dans une pâle clarté. Je rentre me coucher tout au fond de mon lit. L'astre divin se lève dans ses draps orangés, et nouvelle vie, nouveau bonheur. J'aime Marie, et elle a mon cœur, c'est le peintre du ciel, l'esprit qui vient des cieux, qui retouche les couleurs du lever de soleil. Une lumière naissante me fait cligner des yeux, et j'admire en silence le ciel et ses merveilles. Pour ouvrir ma serrure, j'approche de mon seuil, ma porte s'ouvre seule, je traverse les murs, une paix m'enveloppe, je me sens comme une feuille, un peu comme si mon corps oubliait son armure.
j'aime Marie. Elle a mon cœur en un gracieux ballet, tout empli de bonheur. Je fais voler mon âme sur mon corps assoupi. Je sens un flottement qui fait battre mon cœur. C'est entre ciel et terre que s'évade l'esprit. Je déclame mon amour à l'oreille endormie, dans une chorégraphie de poèmes et prières. Elle ouvre doucement ses paupières alourdies. Je caresse son corps d'un parfum de bruyère. Nouvelle vie, nouveau bonheur. J'aime Marie, et elle a mon cœur. Je devine ses pensées, je viens la consoler. Je connais bien ses rêves de bonheurs empressés. Immobile en silence, je la vois s'éveiller, et je me penche sur elle pour venir l'embrasser. Son visage est si beau, impatiente elle s'éveille. C'est pour elle que je vis, c'est pour elle que je chante, car j'aime son regard quand il s'ouvre au soleil. Elle me comprend si fort quand mes soucis me hantent. Nouvelle vie et nouveau bonheur. J'aime Marie, et elle a mon cœur. Nous nous sommes rencontrés par une providence, épanouis ensemble en une même harmonie qui ne cesse jamais. Entre nos espérances de se consolider, je l'aime quand elle rit. Je ne la connaissais pas, je ne l'avais jamais vue. Je n'étais pas pour elle un chanteur inconnu. La toute première fois que je l'ai entendue, elle a touché mon cœur. Je n'en suis pas revenu. Une nouvelle vie, un nouveau bonheur. J'aime Marie, et elle a mon cœur. Je ne veux plus ses larmes, je ne veux plus ses pleurs. Dans notre nouvelle vie, j'entrevois mon bonheur. Je veux mettre sa paix et sa joie dans mon cœur. Je ne la quitterai jamais, ni un jour ni une heure. Alors nous marcherons, amoureux et ravis. Je lui chuchoterai mes plus belles poésies.
partout nous n'aurons que d'excellents amis. Et puis main dans la main, nous chanterons la vie, nouvelle vie, nouveau bonheur. J'aime Marie, elle a mon cœur. Nouvelle vie, nouveau bonheur. J'aime Marie, elle a mon cœur. Il me plaît aujourd'hui d'imaginer un peu ma prochaine demeure, ma maison du futur. Je l'orienterai du mieux que je le peux. Je la vois sans rideau et je la vois sans mur. La grandeur intérieure n'aurait pas d'importance, pourvu qu'on y respire la tendresse, la douceur, le désir éternel d'y vivre sans souffrance, et le plaisir divin des joies pleines de chaleur. Plutôt à la montagne pour être plus près du ciel, avec comme voisins quelques aigles royaux qui s'envoleraient du toit fuyant vers le soleil pour mieux voir les nuages qui passent tout là-haut. Les murs seraient de verre pour qu'on puisse voir dehors, et pour ne rien rater du spectacle divin, il n'y aurait pas de porte, pas de clé, ni de serrure en or, pour un bonheur parfait, présent tous les matins. Vous viendrez visiter ma maison du bonheur. Soupir d'admiration, entouré de musique, viendrait pour égayer toute la maisonnée, enrobée des frissons des natures angéliques qui frôleraient nos âmes à jamais pardonnées. La lune et le soleil pour le jour et la nuit apparaîtraient ensemble pour réjouir les cœurs, et aux ailes des anges qui s'ébattraient sans bruit sous l'arc-en-ciel en fleurs s'égayeraient les heures. Dans les anciens tiroirs, des commodes en sapin, près des vieilles armoires aux sentiments rangés, quelques livres d'histoire qui finissent tous bien. Pas un seul écran plat ne viendrait déranger. Des vêtements disposés pour le fil des saisons, posés aux étagères en toute discrétion, seraient toujours offerts et à disposition pour pouvoir profiter des moindres occasions. Vous viendrez visiter ma maison du bonheur.
les marches de l'escalier qui monterait au grenier en forme de lettres grecques ou de cercles dorés ferait danser nos pieds comme des tremplins posés, laissant cette impression de parfois s'envoler. Le vent semencerait dans le grand jardin vert de petites graines des champs et des bouquets de roses, de bruyères en fleurs et de longues fougères. Elles danseraient ensemble pour la reine des proses. Il y aurait un banc pour les grands romantiques, sans aucune lassitude ni arrière-pensée. Des couples amoureux écouteraient la musique, assis dans le jardin, sous les tilleuls cachés. Dans le patio central s'échangeraient des silences et des clins d'œil joyeux remplis de connivence, car l'autre saurait d'avance ce que son conjoint pense, ce qui simplifierait les moindres interférences. Vous viendrez visiter ma maison du bonheur. Des poèmes d'amour se balanceraient aux branches d'un chêne millénaire qui serait arbre de vie. Saint Joseph protecteur passerait les dimanches sans jamais de reproches, sans pleurs, ni larmes, ni cris. Aucune humiliation ne viendrait perturber les moments de silence qu'on pourrait réserver. Tout serait beau et bon, tout serait partagé. On ne pourrait penser qu'à vivre et qu'à s'aimer. Les mots couleraient du cœur comme des murmures venus d'un ruisseau bondissant sur les roches moussues. Chacun des invités serait le bienvenu, et à tous les instants pourrait venir Jésus. À l'entrée du jardin, Marie resplendissante illuminerait la plaine jusqu'au fond des vallées. Les cimes des forêts sous l'aube renaissante piqueraient l'horizon au bord de nos vallées. Vous viendrez visiter ma maison du bonheur. Une légère brise soufflerait en douceur, et tout en permanence viendrait rafraîchir l'air. Les fleurs de nos allées changeraient de couleur en fonction des journées et sans faire de mystère. Nous n'aurions pas besoin de vivre en s'assurant. Il n'y aurait rien à voler, ni même rien à prendre, rien à accaparer, aucun objet tentant, sauf un trésor mystique qui ne pourrait pas se vendre. Et nous embellirions de rire et de sourire chaque jour que Dieu ferait
en cadeau permanent. Comme l'orfèvre pose autour d'un gros saphir son cerclage d'émeraude, d'or et de diamants. Il me plaît aujourd'hui d'imaginer un peu ma prochaine demeure, ma maison du futur. Je l'orienterai du mieux que je le peux. Je la vois sans rideau et je la vois sans mur. Viendrez-vous visiter ma maison du bonheur? Viendrez-vous visiter ma maison du bonheur?